Motorcyclist integrates into the knot. The driver must keep all balance. They're getting off top. Bueno, además de los que van completamente anudados, todavía hay gente que se mete y complica más la situación. Let's hear an applause for the last driver on board. Y fuertes aplausos del respetable público. Y aquí véanlo, luciendo además ese número, dominando la motocicleta. Y todavía el comandante, como es un poco cruel, les va a hacer que se les complique más ese número. The comandante will now give them an order to make another complicated maneuver with themselves tied in a knot. Aquí viene, ya vean el espacio tan pequeño para dar la vuelta, el peso que lleva la motocicleta, el movimiento, el control. Let's have a great applause for these wonderful motorcyclists. Y aquí lo tenemos ya. Listo. Bravo. Y al silbatazo de aventureros, el adorno de la figura, pura fibra, pura energía. Y son premiados por el respetable público con este bonito aplauso. Incredible. Vean ustedes, eso lo deben al ejercicio diario. Hacen como 500 lagartijas diario, 800 abdominales y una dieta de tacos, tostadas, tepache así para estar fuertes. Así que los que quieran estar así ya saben la dieta. These gentlemen do exercise daily, sit-ups, push-ups, in order to keep in shape for these demonstrations. They also get their portion of tacos every day. Bueno, ustedes no se pueden zafar de lo que les decía. Ahora no pueden zafarse ya del nudo que hicieron. He says now they're really stuck and it's going to take them a little bit to get out of that knot. Let's have another great applause for these excellent performers. Bueno, ustedes, lo que les decía, terminan con arañas, con golpes, ahí ya van peleando porque no se pueden bajar, ya se arañaron y demás menesteres. He says sometimes they do come out with scrapes and cuts because they get into knots and they have to get out. Y casi se logra deshacer la figura y aquí los tenemos y les brindamos ese fuerte aplauso. Escuadrón acrobático de la Confederación Internacional de Motociclistas Oficiales y Policías de Caminos. It is a pleasure for this confederation to perform for all of you today. Vamos a ver a otro número. Este número se llama canasta. This particular maneuver is called the basket. Antiguamente, para ir al mandado se llevaba una canasta aquí en México. Here in Mexico, everyone would take their own basket to the store to get their groceries. Y se ha sustituido por las bolsas de los supermercados que precisamente están en vías de desaparición porque no se degradan. Now that supermarkets provide their own bagging and bags for groceries, it's a lost art to take your basket to the store. Pero vamos a recordar, y los que conocieron las canastas eran unos recipientes precisamente para colocar el mandado. Observen ustedes cómo se van formando uno a uno y al silbatazo del comandante se forma precisamente esta canasta. As the comandante gives his orders, this group of motorcyclists will form the traditional basket. Nuevamente le pedimos a la gente que nos ayude no invadiendo el área de trabajo para que no vaya a ocurrir algún accidente. We ask everyone to please continue to step back one pace so that they have the room to form the basket. Thank you. Y vean ustedes, aquí está abierta la canasta precisamente para depositar en ella todos los utensilios, todos los comestibles, todo lo que se necesita de la casa. Cuidado, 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 cuidado. Fuertes aplausos, eso lo hacen para que les aplaudan, para ponerle emoción al asunto y para que vean que todo es en vivo y a todo color. Bien, vamos a ver ahora si vamos con una pirámide de dos motocicletas, ahora pirámide de dos motos llamada Azteca. This next maneuver is called the Pyramid, Aztec Pyramid, involving two motorcycles. Bien, pregunto aquí a los invitados que no les está gustando, porque no oigo el aplauso de ustedes, caray. Sí que se oiga. Vean ustedes, acá también tengo compañeros confederados de diferentes partes de la República, que bueno que estén con nosotros. Somos toda una hermandad de motociclistas, nuestra confederación nos une así. Bienvenidos. We have a number of honored guests from all over the area, important officials, and you're welcomed here.
Vean ustedes, aquí se tiene que sincronizar la marcha de dos motocicletas y obviamente todos los elementos de tierra que van a integrarse. Y aquí van ya. Please watch carefully as the two motorcycles are mounted by enough individuals to make the Aztec pyramid. Aquí los tenemos ya. Vean ustedes, se van integrando por todas partes, por la parte trasera, las salpicaderas, el manubrio. Y vean, hay que controlar las máquinas, observen ustedes, no es sencillo. Please be aware that no one has their hands on the handlebars. Hay que ponerle técnica, disciplina, fuerza, corazón y principalmente lo que nos mantiene ahí arriba donde nos ven es ese corazón, ese espíritu de motociclistas y deportistas mexicanos. In order to do these wonderful maneuvers, they put their heart and soul and physical body into every maneuver. They are extraordinary men. Aquí los tenemos ya, vean ustedes, otra vez, buscando, y vean ustedes el desnivel del piso que complica también esta acción, pero aquí van. Imagine the weight and the small space they're maneuvering in to make this formation. Además pido un aplauso porque traemos gente nueva que se está integrando al grupo y está haciendo prácticamente sus primeros esfuerzos en espectáculos de esta talla. There are new members of the Confederation here that are performing, and let's have a big round of applause for all these wonderful motorcyclists. Así que en cierta forma es una primicia para todos ustedes, porque varios elementos, les digo, realmente es su primera exhibición de este tipo. This is their first time all together performing for an audience, and they're doing a marvelous job. Y son premiados precisamente con este bonito aplauso de todos ustedes. Let's hear a big round of applause for these outstanding individuals. Cuidado, cuidado, no se cayó arriba, pero se cayó abajo de la motocicleta. He said the good thing is he didn't fall on the motorcycle, he fell on the street. Es que no creo que andar en ruedas que andar caminando. Bien, vámonos ahora con otro número que se llama plancha doble. Okay. The next maneuver is called double plank. Double plank. Vamos a ver quién es el encargado. Aquí los tenemos ya casi listos. O dos para que ya tengo 4, 5, no tengo que ver. Ok, Manuel. Que 2 números más ya nada más porque el gobernador está en camino. Y aquí los tenemos ya ustedes, 2 motociclistas y otros elementos más de tierra para preparar este número. There are 2 motorcycles and a number of individuals that make this plank. Aquí vayan integrándose en diferentes lugares de la máquina. Y vean ustedes todos echándole todo el corazón para lograr estas figuras. Please know that they put their heart and soul into these maneuvers. Hay una placa en Milwaukee que dice que las mejores motocicletas del mundo son las Harley Davidson, pero que los mejores acróbatas en esas máquinas son los mexicanos. Reconocido también, una anécdota. There's definitely a saying that the best motorcycles in the world are Harley Davidsons, and the best motorcyclists are Mexicanos. Vean ustedes todo ese esfuerzo, las máquinas a vuelta de rueda y todos poniéndole toda la fibra y el corazón para llevar estos números. Y esto es plancha doble. This is a double plank maneuver. Manuel, Margarita, Margarita, que está bien bonita. Para sacar la rampa. Comandante, por favor, ¿cuál sigue?